Ba tusun ke 24 ari nya aku ngelengka ke kitai senentang sida ruma sida sangga Panglima Randang enggau Panglima Bura ke benung nunga siku remaung ke tegali ke luput nya tadi ne pia iya. Kitai nyau ngenang tudah ruma ke nyau pelanting tumpu tegung ke agi mali diri nyadi remaung ba tusun ke 24 ari nya. Nyadi, sida empat pan lalu beguai-guai ga nyidi bekau dini alai rumah tu terengkah tepanggai tadi. Laban ke sida bela sama berantu magang duai, dia da idung sereta mata sida sebuat bela tajam memagang. Nya alai enda pedis sida tadi ngiga tudah rumah nya tadi. Sekali, datai sida ba siti bandir kayu ti besai amai, dia sida iya meda rumah wai. Nyu tetingkap agi luput pengudah bekau ke tumpu kaki tegung nya tadi nya. Kai nya memain ga penegar tegung nya nama deh tegung. Anang agi udah meli tadi nyadi remaung. Eii deh kaban. Nasib remaung siku da agi nya tadi udah mati laban kami duai unggal pengelima randang. Enti nya agi idup tadi, kada enda udah men nyadi niang menua entu ke benung luput ditu gali ditu deh kaban. Ko Sangga wai kasih ke kaban ke rumah ke nyu luput nya tadi. Iya ke bejaku nya tadi sambil iya ngangkat ke rumah lalu nyandih ke ba bandir kayu nya dia. Peda ke jari kanan rumah wai. Patah ha, lalu tulang lengan iya pan pansut tembus ari kulit jari iya empu. Laban iya ke tepelanting nya tadi lalu labuh ke tanah lalu jari iya empu ne tadi kena tepan iya. Ngam bendar ga ba tanah alai endur labuh ne tadi pan pantup ga ba urat kayu ke mesai lengan baka nya ke nya tadi. Dia Pesangga lalu malik ngagai unggal iya Panglima Randang. Panglima Randang sigi nemu nibuh Sangga madah. Dia deh Pengelima Randang pan lalu mansang belubah-lubah ngagai rumah ke agi kena nemu utai ke benung duduk ngetat ke jari ke patah tadi deh. Sereta iya datai ba dia, dia deh Pengelima Randang pan lalu negu sereta murus lengan rumah ke patah tadi. Dia deh Pengelima Randang dipeda Sanggau ai tak baka ke bisi macha utai lalu sambil murus-murus tulang jari rumah ke patah nya. Peda wai, nyu ngerambit kediri tulang sereta kulit jari rumah ke patah tadi tu. Oh nama agi deh laban ke sigi teberantu tu wai. Alu gerai meh jari rumah ke patah nya tadi nye. Nyu baka selama baka ke enda patah nya tadi. Dia rumah pan lalu nyau badu agi ga ngasai ke pemedis nya. Dia Tegong lalu mai sida empat bejalai ke baruh bukit kin. Datai sida ba baruh bukit din, dia Sangga seduai Ruma diasuh Tegong bediri mua ari kaki bukit nya nunga tunggul kayu ke siti alai endur batu padi nya tadi. Nya gingat kita wai dini endur batu padi nya. Lalu Panglima Randang seduai Panglima Bura enggau Tegong pan bediri ari mua sepiak tu. Udah nya tadi Tegong pan lalu bejaku. Nyadi baka tu ku bunyi jaku Tegung enggau dinga kita memanah. Emm nyadi igat, iga sangga enggau iga rumah. Aku berasai temegah ati sereta gaga ati laban meda seduai ulih ngenataika diri ba penguji ti kepenudi tu. Chukup enda aku nyangka seduai sama-sama berani sereta kering ati ari sida ke bukai. Nyadi munyi ke udah janji ke aku empai lama, siku ari seduai deka dipilih aku nyadi ke menantu aku. Nyadi nuan rumah laban nuan ulih telih laban besi lalu pia mega ari penguji ti kerubah nyentuk penguji ti kepenudi tu, aku seruran beratika nuan. Nuan dipeda aku mina ka ngidupka diri lalu ka menangka diri. Lalu kaban nuan ke benung pedis benung begunaka bantu mina dipeda nuan aja dilakka nuan baka nya aja. Lalu nuan ninggalka sida iya pia aja. Nuan igat rumah sikar sigi amai sikar ukai bula-bula sikar nuan. Kering sigi amai kering. Penyikar enggau pengering nuan nadai alai mantah. Tang penyalah nuan siti aja igat rumah. Nuan ngereja pengawa enda nyerakup ngeraup bala nuan. Baka ni nuan deka nyadi tuai ngempung nanggung rayat deh? Ti nuan semina deka ngidupka nyawa nuan empu. Tu tadi, nasib bisi bakih kita Pengelima Randang seduai Pengelima Bura nyelamatka nuan. Mulai ke baru kaki enggau jari nuan ke udah balat amai patah nyentuk ke suman. Nya alai nuan enda dipilih aku nyadi ke menantu aku. Nyamai aku madah nyemetak deh. Aku ngarap ke nuan udah tu rumah belajar ari penyilap ke udah digaga nuan ngelama tu. Nyangka nya nuan ngelama tu enda nemu nama pengurang nuan ba dalam pengidup nuan. Engka orang nemu tang orang takut madah sereta malu madah ke nuan nyadi aku meh orang ke patut iya betul madah ke nuan lalu mantah nama pengurang enda tau digaga nuan. Nyadi aku arap ke nuan udah tu ila nemu berubah lalu lempung ati nulung orang lebuh maya orang bisi tusah lalu begunaka bantu. Sayau pengering enggau penyikar nuan enda dikena nuan tuju utai ke betul. Pia ku Tegong bejaku wai ngagai rumah tadi panjai diri ai jaku Tegong tadi nya kita ga ninga neh manah amat jaku tetuai neh. Umba ke sigi tak belandik bejaku baka aku nyi parai mati kayau. Aa rumah nadai munyi lalu iya mina ulih kenduk kepala iya aja sambil ngetat kediri degi-degi ba mua Tegong dia. Iya bisi ga berupai bendar. Nyu mirah mua iya wai nesal ke ulah diri ti kelalu terunda-runda ke pengingin ati. Tang kati ga ko enggau deh. Maya tu meh Tegong merati ke sida iya sapa ti bisi ngembuan ati ti manah lalu tau dikarap ke nyadi menantu iya ila. Lalu dikarap ke ulih mega ngiring ngembing bala rayat iya. Baka nya ke nya tadi au. Udah nya Tegong pan lalu nguing ngagai sangga dia iya pan lalu bejaku. Baka tu ku nya jaku iya wai dinga kita manah-manah. Igat sangga, aku nadai jaku bantah bukai. Aku udah beratika gaya enggau ulah nuan ari pun kitai nurun suba nyentuk ke penguji ke penudi tu. Ati nuan Igat chukup manah sereta nelap lalu lempung jari lempung kaki deka nulung orang. Tiap kali kita nempuh penguji dibai aku, diperatika aku, nuan sigi bisi aja nulung bala kaban nuan ke benung tusah lalu begunaka bantu ari nuan. Lalu nuan mega enda amu kediri empu menang. Lalu nuan mega nemu ngempung bala bakih nuan lebuh maya ke ngelaban penguji. Nyadi nya alai Igat Sangga ketegal ati nuan ti balat amai siru tambah mega enggau nelap. Nuan meh orang ti patut jadi enggau anak aku ke benama Bintang Randai. Lalu tau betampil enggau kami sebilik. Nuan meh nampung pengawa aku tu ila ngempung rayat kitai ti lebuh maya aku udah nadai ke jemah ila. Nyadi diatu, ambi nuan ungkup nuan tu Igat Sangga. Nyadi tu, batu padi diberi aku ke nuan Igat dikena nuan ngidupka diri udah tu ila. Tu meh batu padi ti diempu aku ngelama tu. Udah tu, nuan meh ngibun tu iga jaga nuan enggau manah. Pia ku Tegong wai bejaku madah ngagai Sangga. Dia Tegong pan lalu ngambi batu padi nya. Nya baru iya lalu nyua ngagai Sangga. Dia Tegong lalu bejaku baru. Baka tu meh nya jaku iya wai. Amm nyadi igat rumah nuan dipilih aku nyadi ke mandal rumah nyadi ke mandal sangga ila. Kira ke enggau iya kiba kanan ti lebuh bisi pengawa tauka pemindah ke bukai kelebih lebih agi nurun ngayau. Laban nuan orang ti berani sereta sikar lalu manah ati, nya alai lebu ti tubuh nuan tu enda enggau sama nyaga semua kitai serumah ari ke dikachau munsuh lalu nyaga temuda rimba kitai nyaga pulau galau sereta kampung puang kitai ditu. Pia ku Tegong wai bejaku madah ngagai rumah ngasuh rumah tu nitihka sangga sereta enggau sangga nyaga sida serumah deh. Ninga jaku Tegong nyata lain baka nya dia sangga lalu nanya iya. Ndai. Lapa nuan bejaku munyi nya tuai. Tak nyelai enda didinga pending aku. Ko Sanggau ai. Nyau bisi enda nyamai ga ati iya tadi ninga jaku tuai sida munyi nya deh. Ninga tanya Sanggau munyi nya dia Tegung lalu nyaut iya. Emm iga Sanggau enggau iga Ruma. Aku enggai enda madah ke seduai laban seduai dikarap ke aku amai-amai udah tu ila nyaga ngempung kitai semenua. Udah datai ba maya iya tu, enda lama da agi aku deka mulai kediri ngagai menua sida apai aku ba bukit tu ditu. Laban semaya aku udah nyentuk, seagi anak indu aku ke benama Bintang Randai nya Bedau bulih laki ti kering sereta berani ti ulih nyaga sida sebilik enggau. Sagi nya meh aku nguan kami sebilik enggau kitai serumah. Tang nya ga baka diatu, iga sangga ga udah mujur ga dibai penguji aku tu. Nuan meh nganti aku udah tu ila igat laban enda lama da agi. Bulan deka penuh purnama ba langit din. Lalu semalam sebedau anak bulan ayan, apai aku deka datai ngambi aku ila. Nyadi tu bukit alai kitai belaban tu dalam bukit tu rumah apai aku enti duai ka nemu. Ditu alai aku diau ila ba bukit tu. Nyadi igat rumah igat sangga tingat ke pesan aku tu. Nyema pegila lusa menua kitai bisi kachau bilau bisi munsuh datai nyerang menua kitai pama sepi kita nyunda alah-alah kita serumah baru kita tau ngangau ka aku. Kami duai apai aku deka datai ngesah penusah kita serumah. Enggai ke kita nyu amis lus laban bala munsuh kasih kita. Tu igat sangga batu pengerak basu nuan ba ai udah nya alu pechik-pechik nuan ba sebelah tengah laman kita ila. Kami remaung enda tau nyium bau batu pengerak tu pema udah dibasu enggau ai. Ka iya nganyauh ni pan kami ulih meh bau batu tu disium kami asal iya ulih dibasu nuan ngena ai lalu dipechik ke nuan ba tanah dia. Tang pama utai nya enda entu balat. Tau nibuh ga ngangau ka aku. Atur seduai meh ba dia neni neka alah seduai. Semadi utai nya enda alah baru seduai tau ngangau ka aku. Pia ku Tegong wai bejaku madah ke Sangam. Pia ke danji Tegong enggau apai iya suba besemaya deka pulai begulai enggau apai ba bukit dia ti anak dara iya Bintang Randai udah bulih laki ti berani sereta sikar baka iya. Awak ke ulih nganti iya ke jemah hari ila deh. Pia ku nya tadi au. Aa nya pemuas sida ke berandau dia, dia deh sangga seduai rumah baru ingat ke bakih sida Panglima Randang enggau Panglima Bura. Nyi. Sekali meda seduai nya wai, nya udah nadai agi dia, nya lesap udah pulai ke dalam tanah kin. Nya. Aa nama deh sida tiga pan lalu mulai kediri ke menua kin bejalai betunda udi enggau pangan diri. Ngejang ari bukit nya tadi sekumbang ke ba rantau jalai, sangga tau tuchum kediri wai laban ke ngenang kediri ulih jadi enggau indu ke ingin ke ati iya deh nya Bintang Randai. Pia mega Tegong berasai gaga ati laban udah bulih menantu ti badas sereta sikar lalu besai tinggi sereta kesigat penapat. Haa anchi dia hehehe enti kita nya bulih laki baka nya ooh sida ke indu nya weh enda perening kami ke pandak tu nyi. Enti nyi nyigat nya laki bai kita pulai ke rumah ooh. Bula apai enggau indai kita nulak ne pia iya wai. Dasuh tama pungka uhh lalu igat lalu igat tu duduk ditu pia ku iya tadi nyi dah tuchum kita. Nyadi diatu bala peninga lengka kitai enda lama ga sida tegong sida sangga sida ruma ka mulai kediri ari babas yang tadi deka pulai ke rumah kin deh. Deka mulai kediri ngagai rumah sida ke ba nyetup tapang belah din. Nyadi diatu. Aku nyumai kitai ngenang sida meregi ke lari naban ke anak umbung anak indu dara chengkang nya tadi ari menua chengkang mundo din ti deka dibunuh apai iya empu dikena genselan pun padi. Nya ingat kita wai. Maya seduai ke udah ngelari kediri enti deh dia bala chengkang benung betubuh bala mayuh nya tadi betanah semak langkau dia pan lalu begau lalu bebagi tubuh deka ngagai meregi ke naban ke anak raja nya lari tadi deh. Dia kitai ngelengka ke cherita tu ari nya pia iya. Agi ingat kita wai. Aku nyau tejanggal nusi ke kitai jerita tu ari nya ketegal ke microphone aku tu labuh laban mayau lalu patah ba pun pengachuk tali nya nadai geguna ga mayau mati kayau ku nya deh. Laban mic aku tu ari nya kemengkang ba stand iya empu nya kebuah maya iya tumbang kena duju maya mati kayau tadi lalu labuh enggau stand nya sekali ke baruh kin. Maya aku ke nadai derumah nya tadi bala mayau mati kayau ku nya abih belanda kiba belanda kanan ku mai kita pemama mayau ke benung manchal ke di. Bukai nya lah lara pedih garing lara nembiak ngelara sida mayau nya ii ka aku kai nemu jaku nya tadi tang nasib bendar. Aku bulih mikrofon ke sebaka enggau engku tu baru temu ke ba paksen hari nya. Nyi nya maku nya ulih nampun cerita kitai baru. Baka nya kita diau minta ampun au. Ukai sengaja aku enda nusi kitai cerita mayuh cerita kitai ke tejanggal laban mikrofon ke jai laban mayuh mati kayau nya tadi. Nyadi. Wai seberai, wai din, wai ditu, wai sepiak, wai belakang. Kira ke naka nya aja cerita kitai ke sekali tu au. Udah tu ila aku deka nampung kitai jerita tu ba tusun ti ke 26, 27, 28 enggau pia mega aku deka nusi ke cerita antu kitai mayuh dah kirum ke bala-bala ari Kapit, ari Sibu, ari Merudi, ari Long Lamah, ari Lapok nya tadi mayuh. Ari Bentulu bisi, ari Belaga bisi ngirum kitai cerita mayuh mayuh amai chukup mayuh aku chukup rindu amai ati ninga sereta macha nya. Tang meh tadi kitai berengga renggat au siti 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 au nalah ke nya sekali serentak pansut ke aku ila nadai ke tusi ke aku ila ne pia iya. Nyadi kira ke naka nya aja ari aku nya bujang ari Panggau Libau dikumbai orang Bujang Pegari tauka Tuan Raja nya aja ari aku sigat semat selalu baka aku bye bye nyi.